sev sev. Topçuk hangisiydi? Topak. Şu topak. Şu da topçuk. Ha, topçuk bu. Yukarıdaki topak. Bu topçuk. Ona da isim bulamamıştık. Neden? Topçuk. Sahiplenilmişler galiba. 3 tanesini yolladık evlerine. İyi olmuş. Dumanını kim aldı? Dumanını kim aldı biliyor musun? Büyük. Gelmedi. Bu sefer daha dar bir yolcu kartonum var. Dur. Gel buraya. Gel buraya. Sen benim sadık müşterimsin ya. Sadık müşteriler benden kaçtı zaman. Alabilir miyim sadığımı? Dur bir saniye dur O seveyim. zaman bunu alıyorum. Dur babaçkim be. Ya bakayım. Ah, gir içeri. Gir. Şöyle, he. Dur sen. Şu yola neden su döktüler? Gelmesin. Yok yıkayacaklardır.